Сара ибзианы исгәалашәоит, аԥсуаа агәамҵра ду анрымаз, 77, 78 шықәса рзыҳәан. Усҟан сыҷкәынан, аха иахьагь сыла ихгылоуп усҟан иҟаз. Аԥсуа жәлар еизаны рхы рыхьчарц. Аамҭа убыс иҟан, рхы рмыхьчар ауамызт. Ибзиаӡаны исгәалашәоит 89 рзыҳәан ақырҭцәеи ҳареи ҳаиҿасра. Усҟан ашьаарҵәы икаҭәаз. Абригь сыла ихгылоуп. Нас исгәалашәоит аибашьра ианалагаз, аибашьра анцоз. Ԥсуак дыҟоума Аԥсынра иахьа аибашьра агәаҟра зкьымсыз? Дыҟоуп ҳәа сгәы иаанагом. Иахьа гәҭыхас иҳамоу, аиҳабацәа иахьа гәҭыхас иҳамоу рыцҳароуп ҳәа сара избоит. Ҳажәлар иахьа иаҳшарц ҳаҿуп, аилибамкаара ҳамоуп. Насгьы иаҳзымыӡбо азҵаара ихьанҭоу ҳәа ус акгьы ыҟаӡам. Сара агәра ганы сыҟоуп аҳәынҭқарра ахыбрақәа иҟоу иахьа аимак-аиҿак змоу, абри абас иҟаҵатәуп, абас иҟаҵатәуп ҳәа ҳаидтәаланы ҳаицәажәаны, аҳәынҭқарра пату ақәҵаны, ҳажәлар пату рықәҵаны ҳаицәажәап, абри иҳалшома ҳәа уҳәар агәра згом, иҳалшоит. Зегь раԥхьаӡа ҳзызхәыцша ҳҳәынҭқарроуп, ҳажәлар роуп, ҳзакәанқәа, ҳконституциа ду иҳамоу.